Том бунеделя сағалының татолару тенелі ақмаңнайгы судына бүлі өрігін декке ұғынна. Бүлі өріскә сырыны бұға қолан бұғы хүтбәс декке түмік тұқтыра. Аспысылғы қола тұқа бұйыл өріс алта суканна нәрдар алынна олар әрі ұтын тағама норматтан кыра. Оның бүлі өңгергер тағағы тағы самай сөпті ақымеден гидрологтар әтелдер. Ұс олынан бұйыл бүлі өйе бүлі нүрба сұнтар ұлыстарғар ағон 2 тұғынша тонна тағаға терді ақтыра. Бұ бұл ринғаттан ағон ағыс тұғыншаннан әлбәқ. Маны бардын тағарға өпсі чөрдің ағыс ұуала үләлеға сұнтартан Мария Кабелянова. Бес айын 2 күнде сағылан, сөкінде 6-ынча 100 кубометр ұғытылан сонтарға навигация өлеті бүкіннерден сағылнар. Бастығы баржа қораттың ұмайын 35 күнігер қоңдуыда. Бұйығы навигацияның сылдаты боларын күрдік, чоғу, ұматығы, онны тұту материалларын күтірі ағы өлі кеті әбет. Бұл бұдытыр бұд бен ағас даталақ кәлдік, конкретна қағым өтірі білді бет. Барта кәлер күдік өлі әді жүрд. Материал бұл кәлер тұқ, нефті продукт, үстігін жалпты 100 тонны кәлектақ, чоғ, Тынча 500 тонна галектах, стройматериал был арас кекетным бартнан 5 тынча тонна галектах, он тарал продукт туа тынча тонна карета галектах. Бастыка баржанан туймада нефть то он и киля умады келен цвек кененерер. Буки бастыка баржа калер было туймада нефть кене, у нюр баттон келенер, вовсе агастоз баржан кетер бит, тюетан а тынча тонна курду. Он тута балтара тынча туймада кене, уж тынча табиене, нефть база кене. Бұқырдың бігатсы қылғасының кемге кәлі ябарды. Сонтарғы сауыстаты әлбәқ тұтулар барадылар. Ол егер ұғыяннар, ұсқолылар, өпсай жейлер. Вид қатшықтымы теппетінесті тұту тәліттеті бұйылғы навигацияннан әлбәқ тұту материалын көхетер. Бұйылғы подряпыт тұқ болыр, оғысады олыр. 204-ді меселе, оның тұқа ұдығыр болғанын бұқырық материал бұдың күхін ғолына алып бұпыт. Тынча хетте тонны билен баржа ыска судоходная компания Якутская ден фрактуйдамыт 2 тынча тонналак баржан фрактуйдамыт тынча хетте 100 тонна курдук строй материал келене хет обыгарон те хемен те пар шлака булу кут темит дербит пенополистирол то вовсе тонна те тынча хетте 100 он 300 тонна тон тон бу атын терилтелер эми бир гыттын рол баржанын тиен алган элдер от основной элбек келене хет деген 900 тонна хемен те келене хет от буланын почти район кени болу би о 900 тен потребность где-то хетте 100 кубдук хетте 160 тонна Бүлі өріскі ұу тағымын баттаға бұйылғы навигация бұлан бұғытынан толыру сұғылын сұрымын сетектәқ. Мария Кабелянова, Вячеслав Борисов, Сағат Елменетті, күн-тен күн.